Hmâo ƀing ta pơyơr Ơi Adai, ƀơi hmâo dŏ ƀing ƀing ta amăng hrơi anai, hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, ƀing ta găn nao amăng sa thŭn rơgao. Ơi Adai hmâo brơi ƀing ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, hiam drơi jăn, tơlơi suaih pral, ƀing ta hmâo ngă tơlơi jơnum rĭm thŭn, hmâo sa wơ̆t ƀing ta pơhơdơr glaĭ, lĕ hrơi Khua Yang Yêsu Krist hmâo đĭ glaĭ pơ adai adih. Mơ̆ng anŭn tơmơ̆n mơ̆n ƀing ta lu hơdră, lĕ ƀing ta kiăng pơhơdơr glaĭ, phet Khua Yang Yêsu hmâo trŭn rai ƀơi lŏn tơnah anai, lĕ ñu djai, ñu hơdip glaĭ, lĕ ñu đĭ glaĭ pơ adai adih, lĕ dŏ sa bruă dơ̆ng, lĕ ñu či wơ̆t glaĭ pơ ƀing ta. Anai ƀing ta dŏ čang tơguan, lĕ ƀing ta ngă kơkuh pơpŭ Ơi Adai, lăng truh ñu rai mă ƀing ta, jing dŏ hơbĭt hăng ñu, ƀơi anih ñu hmâo pơprê laih kơ rĭm čô ƀing ta. Anai jing sa tơlơi yom pơphan. Lĕ kơkuh mơ̆n kơ ƀing tha sang yang, lĕ kơkuh kơ ƀing tha amăng tơlơi đaŏ, lĕ kơkuh kơ abih bang ƀing gơyut đaŏ ƀing ta. Lĕ pơkŏp hơbĭt ƀơi tlam anai jing hrơi ƀing ta pơhơdơr glaĭ, hrơi Khua Yang Yêsu Krist hmâo đĭ glaĭ pơ adai adih. Anai jing sa tơlơi yom pơphan, tơdang ƀing ta ră nao, ră ruai, lĕ tơlơi hơdip Khua Yang Yêsu Krist, ñu hơdip ƀơi lŏn tơnah anai hmâo 33 thŭn. Amăng 33 thŭn anŭn mơ̆n, lĕ anŭn ñu pơgiŏng bruă ƀơi lŏn tơnah anai. Lĕ pơgiŏng bruă Ơi Adai hmâo jao laih kơ ñu ƀơi lŏn tơnah anai, kiăng kơ ngă hơdră klaih ană mơnuih ƀing ta. Mơ̆ng anŭn ƀing ta ƀuh lĕ, čơdơ̆ng ñu djai ƀơi kơyâo bơrơkal, lĕ ñu arăng ƀuh ñu ƀơi pơsat, lĕ ñu hơdip glaĭ. Tơdơi ñu hơdip glaĭ mơ̆ng anŭn hmâo 40 hrơi, ñu hơdip hrŏm hơbĭt ƀing ding kơna ñu. Lĕ anŭn dŏ pơƀuh brơi ƀing ding kơna ñu lu tơlơi seh mơyang, lĕ anŭn tơlơi ƀuh amăng drơi jăn ñu, lĕ anŭn thực tế, lĕ anŭn kiăng kơ ƀing ding kơna ñu thâo krăn, Khua Yang Yêsu hmâo hơdip glaĭ sĭt. Yua anŭn ƀing ta ƀuh lĕ anai jing sa tơlơi pŭn mơyŭn kơ kâo rĭm čô ƀing ta. Tơdang ƀing ta dŏ hơdip, ƀing ta đaŏ laih kơ Khua Yang Yêsu Krist, lĕ ƀing ta dŏ čang tơguan, lĕ anŭn Khua Yang Yêsu Krist hmâo trŭn rai tal dua, lĕ ñu či mă ƀing ta. Lĕ čă tui ƀing ta hmâo đŏk kơ amăng jơlan phŭn ƀing ta ƀơi tlam anai. Jing sa tơlơi yom pơphan, lĕ ñu hmâo pơprê kơ rĭm čô ƀing ta, hmâo sa boh abih, giŏng ñu pơprê lĕ ñu či wơ̆t glaĭ. Lĕ anŭn wơ̆t glaĭ ñu kiăng kơ mă ba ƀing ta, pơpă anih ñu dŏ, lĕ ƀing ta ăt dŏ anŭn mơ̆n. Anai jing sa tơlơi yom pơphan, amăng tơlơi hơdip kâo wơ̆t kơ rĭm čô ƀing ta. Yua anŭn ƀơi tlam anai ƀing ta hrăm amăng sa jơlan, lĕ anŭn jơlan anai, jơlan phŭn anai, ƀu djơ̆ kâo pô wơ̆t kiăng kơ pơpha rĭm čô ƀing ta ôh, samơ̆ amăng jơlan phŭn anai, mơ̆ng sang Ơi Adai klôm, ñu pioh brơi kơ rĭm čô ƀing ta, lĕ pioh brơi rĭm boh sang Ơi Adai, lĕ kiăng hơdơr glaĭ phet hrơi Khua Yang Yêsu đĭ glaĭ pơ adai adih. Anai yơh ƀing ta ƀuh lĕ, jing sa tơlơi yom pơphan mă tơdang ƀing ta đŏk jơlan phŭn anai. Lĕ anŭn ñu pơtrŭt pran jua kâo rĭm čô ƀing ta, kiăng ƀing ta anăp nao dŏ tơguan, lĕ pơprê Khua Yang Yêsu Krist trŭn rai, kiăng ba ƀing ta đĭ nao hơbĭt amăng tơlơi hiam Ơi Adai. Yua ƀơi tlam anai ƀing ta hrăm hơbĭt boh hiăp Ơi Adai amăng jơlan phŭn ƀing ta, kâo đŏk ƀing ta amăng sa wơ̆t dơ̆ng. Amăng jơlan 3 ñu čih tui anai. Giŏng kơ kâo nao prăp pre laih anŭn laih kơ ƀing gih sa boh anih, kâo či wơ̆t glaĭ hăng ba ƀing gih nao hrŏm hơbĭt hăng kâo. Kiăng kơ pơpă kâo dŏ, ƀing gih ăt dŏ anŭn mơ̆n. Ơ phung sang Ơi Adai, ƀing ta ƀuh lĕ, anai jing boh hiăp Khua Yang Yêsu, ñu hiăp pơđar lĕ pơtă brơi kâo rĭm čô ƀing ta. Hlâo đưm dih ñu pơtă brơi ƀing ding kơna ñu, lĕ anŭn kiăng ƀing ding kơna ñu mă tŭ amăng boh hiăp Ơi Adai. Lĕ anŭn mă tŭ hơget mă ñu hmâo pơtă laih, samơ̆ amăng anai mơ̆n, ñu pơtă brơi kâo rĭm čô ƀing ta, kơ kiăng mơ̆n, kiăng ƀing ta dưi mă tŭ lĕ anŭn kiăng pơprê hơdră jơlan tơdang Khua Yang Yêsu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ƀing ta ră glaĭ, tơdah Khua Yang Yêsu Krist lĕ ñu djai, ñu hơdip glaĭ, lĕ tơdah ñu ƀu đĭ glaĭ pơ adai adih ôh, lĕ hơget hmâo tơlơi tŭ yua kơ ƀing ta. Anai ƀing ta kiăng hrăm mơ̆ng anai. Tơdah Khua Yang Yêsu Krist ƀu hmâo đĭ glaĭ pơ adai adih ôh, lĕ ƀing ta ƀu hmâo tơlơi tŭ yua kơ tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta ôh. Yua kơ hơget? Yua kơ tơdah Khua Yang Yêsu Krist ƀu đĭ glaĭ pơ adai adih ôh, lĕ anŭn Yang Bơngăt Hiam ñu ƀu rai pơ ƀing ta ôh. Yua ƀing ta ƀuh lĕ, jing sa tơlơi yom pơphan, lĕ anŭn bruă Khua Yang Yêsu Krist giŏng laih ƀơi lŏn tơnah anai. Lĕ anŭn ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Lĕ anŭn ñu ƀu kơnơ̆ng kơ đĭ đôč ôh, samơ̆ ñu pơkiaŏ rai Yang Hiam dŏ amăng rĭm čô ƀing ta. Anai jing sa tơlơi yom pơphan. Čă tui ƀing ta hmâo đŏk amăng pih nao rai lĕ. Lĕ anŭn hră čơdơ̆ng Bruă Mơnuă amăng črăn 1, lĕ črăn 1 truh pơ črăn 10. Ƀing ta ƀuh lĕ jing sa tơlơi yom pơphan. Lĕ anŭn ñu pơdah brơi ƀing ding kơna ñu. Lĕ anŭn hlâo đưm dih, lĕ ƀing ñu mă baptem hăng ia. Samơ̆ tơdơi Khua Yang Yêsu Krist đĭ glaĭ lĕ ñu či mă baptem hăng Yang Bơngăt Hiam. Anai ƀing ta ƀuh lĕ anai jing sa tơlơi yom, tơlơi tŭ yua kơ ƀing ta tơdang Khua Yang Yêsu Krist đĭ glaĭ pơ adai adih. Rơkâo tơlơi pap mơ̆ng ƀing ta mơ̆n, tơdang djŏp biă mă lĕ kâo hmâo brơi mă Siôn hmâo live lĕ anŭn ƀing ta chiếu kơ phim ƀing ta anŭn. Samơ̆ yua kơ tơlơi čơdơ̆ng mơ̆ng kâo glaĭ mơ̆ng ƀing ta tơm brơi anŭn. Lĕ anŭn ngă brơi drơi jăn kâo lĕ ñu ƀu mơak ôh, ñu hrup ñu pơiă ăl. Lĕ anŭn ngă brơi kâo ñu pơgang lĕ anŭn pĭt anŭn ƀu thâo hrăp ôh. Lĕ anŭn ngă brơi kâo anŭn rơmŭn. Lĕ anŭn truh ƀơi ƀah anai dơ̆ng mơ̆n lĕ anŭn pĭt hlâo hlŏng truh pơ 3 mông. Lĕ anŭn kâo gir kâo mĭn dah kâo ƀu năm truh ƀơi ƀing ta samơ̆ bơni Ơi Adai. Ơi Adai brơi kơ kâo ăt anŭn dưi truh ƀơi ƀing ta mơ̆n. Yua anŭn ƀing ta rơkâo tơlơi pap mơ̆n, djŏp mă ƀing ta lăng ba ƀiă, pơlai ƀing ta anŭn, lĕ anŭn ƀing ta čih pioh amăng jơlan phŭt ƀing ta, amăng hŏ ƀing ta pơhrăm tơlơi kăm anai. Samơ̆ rơkâo tơlơi pap ƀing ta. Tơlơi ƀing ta kơnơ̆ng kơ hmư̆ ƀing ta, hơget ƀing ta či mă tŭ ƀing ta. Rơkâo Yang Hiam Ơi Adai dŏ hơbĭt ƀing ta, lĕ čang ƀing ta dưi mă tŭ, tôm num amăng boh hiăp Ơi Adai. Yua ƀơi klăm anai ƀing ta hrăm čă tui akŏ jơlan phŭn ƀing ta. Ñu laĭ, Khua Yang nao, laih anŭn wơ̆t glaĭ. Khua Yang nao, laih anŭn wơ̆t glaĭ. Ăt hmâo mơ̆n, tơdah ƀing ta pơblang pơkŏn dơ̆ng mơ̆n. Laih anŭn Khua Yang nao, hăng wơ̆t glaĭ. Kiăng laĭ ƀing ta nao, hăng wơ̆t glaĭ, ƀôdah nao, laih anŭn wơ̆t glaĭ. Anai jing hmâo dua mơta. Dua mơta. Tơdah ƀing ta ƀuh glaĭ, nao, laih ñu či wơ̆t glaĭ. Yua hơget ñu nao jơ̆ng wơ̆t, ñu čang wơ̆t glaĭ. Amăng čă tui jơlan phŭn ƀing ta. Ñu nao, laih ñu pơprê brơi rĭm čô ƀing ta sa boh anih, laih anŭn giŏng ñu pơprê giŏng, ñu či wơ̆t glaĭ pơ ƀing ta. Ñu kiăng ba ƀing ta pơpă anih ñu dŏ, ñu kiăng ƀing ta dŏ pơ anŭn mơ̆n. Yua anŭn ƀơi akŏ anai ƀing ta hrăm hmâo klâo mơta, mrô sa, lăp Khua Yang Yêsu đĭ glaĭ pơ adai. Lăp, đang, tơlơi Yuan laĭ, đang Chúa Giêsu đi đến về trời, ƀôdah đi về trời. Kiăng laĭ ƀing anŭn. Ƀing ta ƀuh glaĭ, lễ ƀôdah ƀing ta čă tui hiăp Yuan ñu laĭ lễ cần, lễ cần Chúa đi về trời. Kar kaĭ mơ̆n. Tui hăng ƀing ta pơblang. Laih anŭn lăp Khua Yang đĭ glaĭ pơ adai. Tơdah ƀing ta ră kơ lăp Khua Yang đĭ glaĭ pơ adai adih, laih anŭn Khua Yêsu pơgiŏng bruă ñu ƀơi lŏn tơnah anai laih. Hrup kơ hmâo laĭ laih ƀing ta, laih anŭn tơdah Khua Yêsu hơdip ƀơi lŏn tơnah anai, ñu hmâo 33 thŭn. 33 thŭn anŭn ñu găn amăng tơlơi hrăm, laih anŭn tơlơi hơdip hrăm hơbĭt hăng amĭ ama ñu, laih anŭn Yôsep hăng Mari anŭn. Laih anŭn mă bruă, laih anŭn ñu jing mă bruă, ngă kơyâo anŭn kiăng laĭ thợ mộc anŭn. Laih anŭn lu mơta ñu hơdip ƀơi lŏn tơnah anai. Samơ̆ amăng anŭn dơ̆ng mơ̆n, laih anŭn ñu pơgiŏng laih bruă ƀơi lŏn tơnah anai. Laih tôm num, čă tui hăng ană mơnuih ƀing ta, laih anŭn ñu hơdip hăng sang anŏ ñu, laih tôm laih. Samơ̆ đối với Ơi Adai dơ̆ng, ñu kiăng pơgiŏng bruă ñu, laih anŭn ñu khŏm djai ƀơi kyâo kăl. Laih anŭn khŏm djai ƀơi kyâo kăl anŭn laih, laih anŭn ñu či hơdip glaĭ, ñu đĭ glaĭ pơ adai adih, anŭn yơh bruă ñu hmâo giŏng laih ƀơi lŏn tơnah anai. Yua anŭn ƀơi klăm anai, laih ƀing ta hơdơr hrơi anai, jing hrơi, laih anŭn Khua Yêsu đĭ glaĭ pơ adai adih. Laih anŭn mrô sa anai Khua Yang Yêsu giŏng bruă ñu laih. Anai, Khua Yêsu hmâo giŏng bruă ñu kiăng laĭ pơklaih tơlơi soh ƀing ta laih. Ñu hmâo giŏng laih. Khua Yêsu iâu laĭ hăng Ama ñu, laĭ amăng hră Yôhan črăn 17, jơlan 4, jơlan 5. Ñu brơi kơ rĭm čô ƀing ta, kiăng ƀing ta thâo krăn tơdang ñu đĭ pơ kyâo kăl anŭn. Ñu iâu laĭ hăng Ama ñu. Laih anŭn tơdơi ñu tơ̆ng đĭ glaĭ pơ adai adih, ñu iâu laĭ hăng Ama ñu, kiăng kơ Ama ñu wai lăng ƀing ding kơna ñu, laih anŭn phung triu ñu, laih anŭn kiăng kơ ƀing ñu djă kơjăp tơlơi đaŏ, laih anŭn truh ñu či rai dơ̆ng. Anai ƀing ta ƀuh glaĭ, yua anŭn ƀing ta ƀuh glaĭ Khua Yêsu iâu laĭ, djru brơi rĭm čô ƀing ta. Ñu iâu laĭ kiăng kơ ƀing ta dŏ djă kơjăp tơlơi đaŏ, laih anŭn tơl ñu či rai tal dua dơ̆ng. Anai yơh ƀing ta ƀuh glaĭ, bruă Khua Yêsu, ñu đĭ glaĭ, ñu hmâo tŭ yua kơ ƀing ta, laih anŭn ñu hmâo brơi kơ rĭm čô ƀing ta hmâo tơlơi čang rơmang. Laih anŭn ding kơna ơi Pôl ñu hmâo čih mơ̆n amăng hră Philip črăn 2, jơlan 9 hăng truh pơ jơlan 11. Ñu čih brơi ƀing ta ñu, yua anŭn yơh Ơi Adai hmâo pơpŭ đĭ, pŭ ñu đĭ glông biă mă, laih anŭn brơi kơ ñu anăn glông hloh kơ abih bang anăn, kiăng kơ tơl hmư̆ djơ̆ anăn Yêsu, abih bang tơ ŭt amăng adai ƀơi lŏn tơnah, laih anŭn gah yŭ kơ lŏn tơnah, leng kơ khŏm tơ ŭt. Laih anŭn abih bang, abih jơlah leng kơ khŏm pơhaih anăn Yêsu. Ƀing ta ƀuh glaĭ, čin ơi Pôl lĕ mơ̆n ñu hlâo đơ̆ng dih lĕ ñu ƀu rơbat hơbĭt Khua Yêsu Krist ôh. Samơ̆ tơdơi kơ ñu bưp Khua Yêsu Krist, tơdang ñu rơbat amăng plei Damas. Laih anŭn ñu ƀuh glaĭ abih bang tơlơi ñu hmâo anŭn, Ơi Adai hmâo pơtă kơ ñu anŭn. Laih anŭn ƀing ta ƀuh glaĭ. Ƀơi adai, pơ adai adih, wơ̆t ƀơi lŏn tơnah anai, wơ̆t kơ yua ƀơi lŏn tơnah anai, khŏm tŏ tŭt. Ƀu hmâo hlơi kiăng laĭ pơtŭt tơlơi soh ñu, lĕ ƀu hmâo hlơi kiăng laĭ ôh kâo hơbĕ đuaĭ mơ̆ng tơlơi soh ñu kiăng kơ ƀu hmâo tơlơi ŭt ƀơi anăp Khua Yang Yêsu ôh. Samơ̆ ƀing ta ƀuh lĕ, čin ơi Pôl ñu pơdah brơi rĭm čô ƀing ta kiăng kơ hlơi hmư̆ anăn Khua Yang Yêsu Krist, laih anŭn ñu či tŏ tŭt. Anai jing ƀing ta ƀuh lĕ, bruă Khua Yang Yêsu ñu pơanăp ñu či pơprê brơi rĭm čô ƀing ta, laih ƀing ta hmâo đaŏ laih kơ ñu, laih anŭn kơnang kơ ñu amăng abih bang tơlơi anŭn, laih ƀing ta djă djăp tơlơi đaŏ, hăng truh ñu rai dơ̆ng. Mrô dua dơ̆ng, laih sa tơlơi prăp pre bruă phrâo dơ̆ng. Anai, mơ̆ng phần dua anai. Phần dua anai ñu prăp pre, anai, tơlơi prăp pre bruă phrâo. Bruă phrâo hơget amăng anai, Khua Yêsu anai. Ƀing ta ƀuh lĕ, bruă hơget phrâo amăng Khua Yêsu anai. Khua Yêsu pơgiŏng bruă laih ƀơi lŏn tơnah anai, laih ñu prăp pre bruă phrâo dơ̆ng. Anai, prăp pre bruă phrâo dơ̆ng, amăng hră Rôm črăn 8, črăn 34, Khua Yêsu Krist anai jing pô hmâo djai laih. Anai, Khua Yêsu Krist jing pô hmâo djai laih. Samơ̆ ñu hmâo hơdip glaĭ laih, laih ñu dŏ gah hnuă Ama ñu. Laih ñu dŏ gah hnuă Ama ñu. Laih anŭn ră anai dơ̆ng, laih ñu dŏ iâu laĭ brơi rĭm čô ƀing ta. Ră anai dơ̆ng, ñu dŏ iâu laĭ brơi rĭm čô ƀing ta. Anai yơh bruă phrâo Khua Yêsu Krist, ñu tơdơi ñu đĭ glaĭ pơ adai adih, laih ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ama ñu. Laih anŭn dơ̆ng mơ̆n ñu iâu laĭ brơi rĭm čô ƀing ta. Anai ƀing ta ƀuh lĕ, bruă Khua Yêsu ƀu kơ giŏng dŏ ñu đĭ glaĭ đôč samơ̆ ñu prăp pre bruă pơanăp kiăng kơ ƀing ta dưi djă kơjăp tơlơi đaŏ ƀing ta, laih ƀing ta hmâo, ƀu hmâo lĕ dơ̆ng tah tơlơi soh pơkŏn dơ̆ng, laih kiăng kơ ba ƀing ta nao lĕ amăng war apui. Samơ̆ ñu iâu laĭ djru ƀing ta, ñu kiăng pơgang brơi ƀing ta, kiăng ƀing ta kơnơ̆ng djă tơlơi đaŏ, laih kơjăp amăng Ơi Adai, laih anŭn djă anăn Khua Yêsu Krist, hlŏng truh ñu rai tal dua dơ̆ng. Ƀing ta ƀuh lĕ anai jing sa tơlơi yom, bruă phrâo Khua Yêsu Krist brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Tal klâo anai dơ̆ng ñu, tơlơi đĭ glaĭ pơ adai jing pơhrăm brơi kơ tơlơi wơ̆t glaĭ ƀơi lŏn tơnah. Yua ƀing ta ră anai, tơlơi đĭ glaĭ pơ adai adih, laih anŭn jing pơhrăm brơi kơ tơlơi wơ̆t glaĭ pơ lŏn tơnah anai. Ƀing ta ƀuh lĕ, Khua Yêsu ñu hmâo đĭ glaĭ laih pơ adai adih anai, ñu laĭ pơhrăm brơi ƀing ta dơ̆ng ƀơi lŏn tơnah anai. Amăng hră Bruă Mơnuă črăn 1 laih jơlan 11. Ƀing ta ƀuh, rơđah dơ̆ng biă mă tơdang ƀing ta hmư̆ tơlơi pơhiăp anai. Laih ñu brơi kơ rĭm čô ƀing ta laih ră ruai anai, ră ruai anăn Khua Yêsu Krist amăng blung hlâo, laih amăng plei Yêrusalem, laih tơdơi dơ̆ng plei Samari, laih anŭn tring Yuđa, laih anŭn hlŏng abih lŏn tơnah. Anai ƀing ta ƀuh lĕ, bruă ƀơi lŏn tơnah, laih anŭn kiăng kơ ƀing ta dưi mă tŭ ƀơi tơlơi Khua Yêsu Krist hmâo brơi laih kơ rĭm čô ƀing ta bruă phrâo, kiăng ƀing ta hrăm brơi, laih anŭn mă tŭ tơlơi hơdip Khua Yêsu Krist anŭn, laih ƀing ta ră ruai anăn Khua Yêsu Krist ƀơi lŏn tơnah anai tơl Khua Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Anai yơh bruă phrâo Khua Yêsu Krist brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Laih anŭn tơlơi djai Khua Yêsu Krist ƀơi kơyâo kăl laih ñu đĭ glaĭ pơ adih, laih ñu pơhrăm brơi kơ kâo rĭm čô ƀing ta, hlak ƀing ta dŏ hơdip ƀơi lŏn tơnah anai. Mrô dua prŏng ƀing ta hrăm mơ̆ng anai. Laih Khua Yang đĭ glaĭ pơ adai, ba glaĭ kơ ƀing ta tơlơi tŭ yua. Anai, Khua Yang đĭ glaĭ pơ adai, ñu ba glaĭ kơ rĭm čô ƀing ta hmâo tơlơi tŭ yua. Tŭ yua tơlơi hơget mơ̆ng anai? Ñu laĭ, Yuan ñu laĭ, Chúa về trời dâng Chúa, ban cho chúng ta những ích lợi. Chúa về trời ban cho chúng ta những ích lợi. Tơlơi tŭ yua ƀing ta tơdang Khua Yêsu đĭ glaĭ pơ adai adih, yua hơget mơ̆ng anai? Tơlơi tŭ yua kơ rĭm čô ƀing ta. Mrô sa, tơlơi tŭ yua tal sa, Khua Yang đĭ glaĭ pơ adai, ngă khua, Khua Yang kơ abih bang khua. Ngă Khua Yang kơ abih bang khua. Brơi kơ ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta dưi lir pơgop hrŏm hơbĭt hăng Ơi Adai. Anai yơh tơlơi tŭ yua tal sa, Khua Yang Yêsu đĭ glaĭ pơ adai adih. Tơdang ñu đĭ glaĭ pơ adai adih laih, ñu brơi kơ ƀing ta, ñu, ƀing ta hmâo tơlơi lir pơgop hrŏm hơbĭt ñu hrup hăng anai. Laih anŭn tơdah ƀing ta, Khua Yêsu ƀing ta ƀu đĭ glaĭ ôh, sĭt nik kâo rĭm čô ƀing ta ƀu thâo lir pơgop hrŏm hơbĭt hăng Ơi Adai mơ̆ng anai ôh. Ƀing ta ƀu kiăng kơkuh pơpŭ ñu ôh. Laih anŭn yua anai, tơlơi tŭ yua ƀing ta ră anai, ƀing ta nao jĕ giăm ñu, ƀing ta tŏ ŭt ƀơi anăp ñu, laih ƀing ta hiăp hơbĭt ñu, ƀing ta kơkuh pơpŭ ñu, ƀing ta pơtŏh bơni hơơč kơ Ơi Adai ƀing ta. Anai yơh tơlơi tŭ yua tal sa ƀing ta găn mơ̆ng Khua Yêsu Krist đĭ glaĭ pơ adai adih. Tŭ yua tal dua dơ̆ng hơget mơ̆ng anai? Tŭ yua tal dua ñu laĭ, Khua Yang či pha brơi kơ rĭm čô ƀing ta Yang Bơngăt Hiam. Khua Yang Yêsu ñu brơi kơ rĭm čô ƀing ta Yang Bơngăt Hiam, ñu dŏ amăng pran jua ƀing ta, laih ñu git gai tơlơi hơdip ƀing ta, tơlơi pơmĭn ƀing ta, laih anŭn tơlơi dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă ƀing ta. Rĭm hrơi, rĭm mông, lu wơ̆t ƀing ta hơdip, laih anŭn lu wơ̆t ƀing ta, tơlơi pơmĭn ƀing ta, Laih anŭn ča tui sa hrơi ƀing ta kiăng. Laih ƀing ta hơngah tơlơi Ơi Adai ñu wơ̆t dah ƀing ta thâo krăn. Tŏ anai ƀu hiam ôh, samơ̆ ƀing ta cố tình, laih ƀing ta ăt gir ngă mơ̆n, laih ƀing ta krăn năng ai Ơi Adai pap brơi kâo mơ̆n anai. Ơi Adai pap brơi kâo mơ̆n, yua tơdang tơlơi soh anai rŏk et anet đôč. Tơlơi soh anai anet đôč, samơ̆ lĕ tơdah ƀing ta ngă anŭn năng ai Ơi Adai pap brơi ƀing ta mơ̆n. Samơ̆ tơdah ƀing ta thâo laih tui anŭn, yua hơget ƀing ta ƀu ngă tui ôh, Yang Bơngăt Hiam dŏ kâo trĕ ƀing ta, dŏ ƀuah kra ƀing ta, laih anŭn mơ̆ng anŭn ñu kiăng kơ ƀing ta lui ngă, laih ƀing ta khŏm lui ngă yơh. Anŭn brơi ƀing ta ngă bĕ tơlơi anai, ƀing ta khŏm ngă tơlơi anai yơh. Anai yơh ƀing ta ƀuh lĕ, tơlơi tŭ yua tal dua, laih ƀing ta či hmâo Yang Bơngăt Hiam. Pơdrah pơtrăn sa ƀing ta, hmâo tơlơi luă gŭ, laih hmâo tơlơi khăp, laih tơlơi tong ten, laih kơkuh pơpŭ kơ ñu, laih tơlơi tong ten mă bruă kơ ñu, laih tơlơi tong ten, laih anŭn lir kŏp hơbĭt hăng Ơi Adai. Anai yơh tơlơi Yang Bơngăt Hiam ñu dŏ hơbĭt hăng ƀing ta. Kiăng kơ ƀing ta dưi hmâo tơlơi đah đong tơlơi hơdip ƀing ta lir kŏp hơbĭt hăng Ơi Adai. Amăng hră Yôhan črăn 16 jơlan 7, ñu ăt čih brơi ƀing ta mơ̆n tơdang Khua Yang Yêsu ñu brơi kơ rĭm čô ƀing ta pô djru, pô djru kiăng laĭ pô djru ƀing ta rĭm hrơi, đấng yên ủi ƀing ta, laĭ kiăng pô djru anŭn rĭm hrơi ƀing ta, tơdang ƀing ta hơdip ră anai, laih ƀing ta ngă soh Ơi Adai amăng tơlơi pơmĭn ƀing ta, tơlơi pơhiăp ƀing ta, tơlơi bruă ngă ƀing ta amăng rĭm hrơi. Ƀu djơ̆ ôh, ƀing pơhiăp Jrai laĭ. Ƀu djơ̆ ôh, laih ƀing ta pơhiăp, laih soh hăng tơlơi anai tơlơi adih, tơdang tơlơi kheng đet ƀing ta, ƀing ta hmâo laih, djă laih mơ̆ng ơi Adam ƀing ta. Tơlơi yua, tơlơi soh ƀing ta, ñu di truyền ƀing ta. Laih anŭn tơlơi soh anŭn yơh, ba laih ƀing ta ñu hmâo chất độc, laih hmâo laih amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Tơdang ƀing ta ƀuh laih, sa čô čơđai, tơkeng mơ̆ng kian amĭ ñu, laih anŭn ñu khŏm hia. Ñu khŏm hia, yua hơget ñu hia? Ƀing ta ƀuh, yua hơget ñu tơbiă laih mơ̆ng amĭ ñu laih, mơ̆ng kian amĭ ñu laih, ñu biă gah rơngiao laih, ñu hia mơ̆n kah, laih ñu hia ôr kơ tơlơi anŭn. Djơ̆ mơ̆ ñu hia tơlơi ruă? Djơ̆ mơ̆ ñu hia kơ tơlơi gleh amăng tơlơi yua kơ ñu dŏ mơ̆ng kian amĭ ñu? Ƀu djơ̆ ôh ƀu phung sang anai. Ñu hia yua kơ tơlơi soh ƀing ta djă laih mơ̆ng ơi Adam. Laih ñu hmâo tơlơi soh laih, yua ñu hia laih pơdah brơi, kâo jing sa čô mơnuih soh, laih kâo tơkeng rai mơ̆ng anih gri greng, tơkeng rai mơ̆ng sa čô mơnuih soh. Yua ƀing ta ƀuh laih, yua ƀing ta khŏm gưt asăp Yang Bơngăt Hiam kơ pơtrŭt brơi rĭm čô ƀing ta, pơdah brơi rĭm čô ƀing ta. Amăng tơlơi tal dua ñu, kơnơ̆ng kơ Yang Bơngăt Hiam, laih djru brơi ƀing ta, lir kŏp hơbĭt hăng Ơi Adai. Ƀu hmâo yang dơ̆ng tah, laih čang djru ƀing ta, rĭm hrơi ƀing ta kiăng kơkuh pơpŭ ƀing Ơi Adai. Hmâo bĕ amăng hrơi ƀing ta kơkuh pơpŭ anai, laih pô anai laĭ, hrơi anai ih nao kơkuh pơpŭ Ơi Adai, hrơi anai ih nao jơnum mă, hrơi anai ih nao adoh bơni Ơi Adai. Ƀu hmâo, kơ đa sĭt nik, rĭm čô ƀing ta rai ƀơi anih anai, năng ai pran jua ƀing ta, tŭ thâo ƀing ta pô, tŭ thâo ƀing ta pô laih anŭn, hrơi anai kâo kơkuh pơpŭ Ơi Adai, hrơi anai kâo či nao jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai, yua kơ hrơi anai mơi hơdơr glaĭ hrơi Yang Khua Yang Yêsu Krist hmâo đĭ glaĭ. Anŭn yơh, bruă Yang Bơngăt Hiam djru brơi ƀing ta, pơhơdơr brơi ƀing ta, kiăng ƀing ta ngă tui. Yua ơ phung sang anai, tơdah ƀing ta ngă laih, hrơi anai, rơkâo Ơi Adai djru kơ rĭm čô ƀing ta. Găn mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam mơ̆n, ñu ƀuah kra ƀing ta. Tơdah ƀing ta ngă soh laih, anŭn kâo hmâo laĭ laih. Tơdah ƀing ta ngă soh, laih Yang Bơngăt Hiam ñu ƀuah kra ƀing ta. Dŏ anai ƀu hiam ôh, laih dŏ anai ƀu lăp ôh, ƀơi anăp Ơi Adai, brơi ih kra glaĭ. Anăm ƀing ta ƀu, Ơi Adai pap brơi mơ̆n, anŭn tơdah kâo ngă soh anet, laih anŭn Ơi Adai pap brơi mơ̆n. Sĭt noh, Ơi Adai ăt pap brơi ƀing ta, tơdah ƀing ta kơhma̱l sĭt ƀơi anăp Ñu. Samơ̆ ƀing ta hơdơr amăng hră Mathiơ yơh. Hlơi pô ngă soh Ơi Adai ăt hmâo tơlơi pap. Hlơi pô ngă soh hăng Khua Yang Krist ăt hmâo tơlơi pap mơ̆n. Samơ̆ hlơi pô ngă soh hăng Yang Bơngăt Hiam, ñu ƀu hmâo tơlơi pap ôh. Yua kơ ƀing ta ƀuh laih. Ngă soh Ơi Adai Ama laih anŭn ƀu hmâo tơlơi pap. Ngă soh hăng Khua Yang Krist hmâo tơlơi pap. Samơ̆ ngă soh hăng Yang Bơngăt Hiam, ƀing ta ƀu hmâo tơlơi pap ôh. Yua kơ Khua Yang Yêsu Krist hmâo đĭ glaĭ pơ adai adih laih, ñu pơkiaŏ trŭn rai laih Yang Bơngăt Hiam, jing grê tal klâo, laih anŭn ñu djru ƀing ta. Tơdah ƀing ta ƀu gưt asăp ñu yơh, ƀing ta ƀu hmâo djru kơđŏm kiăng kơ ƀing ta dưi đĭ tơlơi hiam Ơi Adai ôh. Ơ phung sang anai, yua anŭn ƀing ta nên thâo, ƀing ta khŏm thâo hơdơr, Yang Bơngăt Hiam yơh djru ƀing ta, ñu hrup hăng djru kơđŏm, kiăng laĭ con dấu đóng để chúng ta được hưởng được vào thiên đàng. Ƀing ta ƀuh laih, anŭn jing djru kơđŏm, mơ̆ng hiam krĕ laih, djru kơđŏm laih, con dấu anŭn, kiăng kơ ƀing ta dưi mŭt amăng tơlơi hiam Ơi Adai. Yua ƀing ta ƀuh laih, Yang Bơngăt Hiam yơh dưi ƀuah kra kơ tơlơi hơdip ƀing ta. Kơnang kơ Yang Bơngăt Hiam mơ̆n laih anŭn čông thât ƀing ta amăng tơlơi hơdip amăng tơlơi tơpă sĭt ƀơi anăp Ơi Adai. Ƀu hmâo hlơi kiăng djru ƀing ta tơlơi tơsĭt ôh. Arăng hmâo lĕ đa Yuan ñu mă bruă tơlơi anai tơlơi adih lĕ, ñu ƀat mă tơlơi ñu ngŏ, wơ̆t tơlơi ñu hiăp lĕ hăng tơlơi tơpă, samơ̆ ñu bruă ngă ƀing ñu lĕ ƀu hmâo tơlơi tơpă sĭt ôh. Samơ̆ ƀing ta hmâo lĕ Yang Hiam, lĕ ñu yơh djru ƀing ta rơbat amăng tơlơi tơpă sĭt. Anai ƀing ta ƀuh lĕ găn mơ̆ng Yang Hiam. Yang Hiam mơ̆n ñu či pha brơi ƀing ta pran kơtang lĕ tơlơi dưi mơyang lĕ kiăng kơ ră ruai anăn Khua Yêsu Krist abih lŏn tơnah. Čă tui hăng jơlan phŭn ƀing ta. Lĕ ƀing ta ƀuh lĕ amăng hră Bruă Mơnuă lĕ ƀing ta ră ruai anăn Khua Yêsu tơl abih lŏn tơnah. Lĕ anŭn ƀing ta ƀuh lĕ, gah Yang Hiam ñu, ñu djru ƀing ta, ñu pha brơi ƀing ta pran kơtang, lĕ pha brơi ƀing ta, lĕ anŭn tơlơi dưi mơyang kiăng ƀing ta dưi khĭn ră ruai anăn Khua Yêsu Krist kơ mơnuih jum dar ƀing ta. Tơdah ƀu hmâo Yang Hiam pơtrŭt pran jua ƀing ta ôh, sĭt nik ƀing ta ƀu dưi ngă sa mơta tơlơi hơget ôh. Yua anŭn ƀing ta ƀuh lĕ, anai tal dua ƀing ta tŭ yua mơ̆ng Khua Yêsu Krist đĭ glaĭ pơ adai adih. Tal klâo ƀing ta tŭ yua, lĕ Khua Yêsu ñu pơhiăp ñu, amăng sang Ama kâo hmâo lu anih. Amăng sang Ama kâo hmâo lu anih, anai jing tŭ yua tal klâo. Lĕ anŭn lu anih kiăng lĕ, hlơi hlơi amăng ƀing ta lĕ ƀu hmâo ñu, ƀu hmâo giới hạn kơ ană mơnuih ƀing ta ôh. Samơ̆ hlơi pô đaŏ kơ ñu, lĕ dŏ ăt hmâo anih pơ plei hiam Ơi Adai mơ̆n. Anai ƀing ta ƀuh lĕ, amăng hră Yôhan črăn 14 lĕ jơlan 2 truh pơ jơlan 3. Lĕ tơdah ƀing ta đŏk mơ̆ng jơlan 2 truh jơlan 3. Lĕ amăng sang Ama kâo hmâo lu anih dŏ. Ƀing ta ƀuh lĕ, anai jing sa tơlơi yom. Lĕ tal pă dơ̆ng tơlơi tŭ yua ƀing ta. Lĕ Khua Yêsu ñu anŭn dŏ ƀơi grê pơtao lĕ ngă akŏ amăng phung sang Ơi Adai. Ñu jing ngă akŏ phung sang Ơi Adai ƀing ta. Amăng hră Êphêsô črăn 1 lĕ jơlan 22 lĕ jơlan 23. Ñu brơi ƀing ta, Khua Yêsu ñu akŏ amăng phung sang Ơi Adai. Kiăng lĕ ñu git gai amăng phung sang Ơi Adai. Git gai phung sang Ơi Adai. Tơdah ƀing ta lŏm laih kơ sang Ơi Adai, ƀing ta lŏm laih kơ Yang Krist, ƀing ta jing sa črăn amăng drơi Yang Krist laih. Anai jing sa tơlơi yom pơphan, tơlơi tŭ yua, jing sa tơlơi tŭ mơnuih mĭ mă Ơi Adai hmâo brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Tŭ yua kơ kâo, tŭ yua kơ rĭm čô ƀing ta. Tơdang Khua Yêsu Krist đĭ glaĭ pơ adai adih, hmâo pă mơta, ƀing ta hmâo tŭ yua anŭn mrô sa ƀing ta hmâo liên kết hơbĭt hăng Ơi Adai. Tal dua dơ̆ng ƀing ta, Ơi Adai hmâo pha brơi ƀing ta Yang Hiam dŏ hơbĭt ƀing ta. Tal klâo dơ̆ng, lĕ anŭn Khua Yêsu Krist yơh jing akŏ khua amăng lĕ phung sang Ơi Adai ƀing ta. Anŭn tal pă, lĕ anŭn ñu dŏ amăng grê pơtao Ơi Adai. Anŭn jing, anai jing sa tơlơi yom pơphan mă kơ tơlơi hơdip kơ rĭm čô ƀing ta. Hơnăl tuč ƀing ta, kiăng kơ hrăm mơ̆ng anai. Khua Yang či wơ̆t glaĭ. Hrup kâo hmâo laĭ lăm jơlan phŭn, akŏ phŭn ƀing ta. Kâo nao, lĕ anŭn kâo či wơ̆t glaĭ. Kiăng kơ pơpă anih kâo dŏ lĕ ƀing gih ăt dŏ anŭn mơ̆n. Lĕ anŭn ƀing ta ƀuh lĕ anai jing sa tơlơi yom pơphan. Khua Yêsu či wơ̆t glaĭ. Khua Yêsu či wơ̆t glaĭ ƀơi lŏn tơnah anai. Lĕ anŭn Khua Yang nao, lĕ anŭn wơ̆t glaĭ. Phần nao ƀing ta hrăm giŏng laih. Ră anai ƀing ta hrăm rơbit dơ̆ng, lĕ mrô hơnăl tuč lĕ anŭn Khua Yang ƀing ta či wơ̆t glaĭ dơ̆ng. Khua Yang ƀing ta či wơ̆t glaĭ, Khua Yêsu hiăp tơlơi tui anai lĕ. Kâo hmâo pơprê brơi laih kơ ƀing gih sa boh anih. Lĕ anŭn sa boh anih, lĕ anŭn kiăng kơ sa boh anih giŏng lĕ ñu khŏm wơ̆t glaĭ ƀơi anih ƀing ta dơ̆ng. Kâo hmâo pơprê brơi laih kơ ƀing gih sa boh anih. Lĕ anŭn kâo či wơ̆t glaĭ dơ̆ng, kâo mă phŭn luč anŭn. Kâo či wơ̆t glaĭ dơ̆ng. Anai ƀu djơ̆ jing sa tơlơi alum kơ kâo rĭm čô ƀing ta đôč ôh. Ƀu djơ̆ kơ tơlơi alum kơ kâo rĭm čô ƀing ta đôč. Samơ̆ anai jing sa tơlơi ƀuăn anai, ƀing ta ƀuh lĕ. Tơlơi ƀuăn, tơlơi alum, ƀơi jơlan anai. Ƀing ta ƀuh lĕ, anai ƀu djơ̆ tơlơi alum kơ kâo rĭm čô ƀing ta ôh. Samơ̆ anai jing tơlơi ƀuăn. Kâo hmâo pơprê brơi laih kơ ƀing gih sa boh anih. Hmâo pơprê brơi laih kơ ƀing gih sa boh anih. Kâo či wơ̆t glaĭ dơ̆ng. Pơpă anih kâo nao lĕ ƀing gih či ăt dŏ anŭn mơ̆n. Anai tơlơi ƀuăn Khua Yang Krist, ñu ƀuăn amăng tơlơi sĭt. Ƀu djơ̆ ôh ƀuăn hăng tơlơi kơnơ̆ng kơ hiăp đôč amăng bah jơlan. Samơ̆ đây là lời hứa chắc chắn phải có. Anai, chắc chắn phải có. Lĕ anai jing khŏm hmâo amăng tơlơi ƀuăn Khua Yêsu Krist anai, brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Mrô sa phần anai hăn, sa anai lĕ, tơlơi wơ̆t glaĭ kơ Khua Yêsu jing hmâo sĭt. Tơlơi wơ̆t glaĭ Khua Yêsu jing hmâo sĭt. Amăng ƀing ta ƀuh lĕ amăng jơlan klâo lĕ. Lĕ anŭn tơlơi ƀuăn Khua Yêsu Krist hmâo ƀuăn brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Anai yơh ƀing ta ƀuh lĕ, boh hiăp Khua Yang Yêsu hmâo ƀuăn pơjing sĭt anai. Khua Yêsu hmâo hiăp trực tiếp hăng ƀing ding kơna ñu. Laih tơdah ñu či wơ̆t glaĭ, đĭ glaĭ pơ adai adih, laih ñu laĭ brơi hrăm hơbĭt hăng ƀing ding kơna ñu, laih anŭn ñu hiăp trực tiếp, mặt đối mặt, mặt đối mặt laih hrăm hơbĭt hăng ƀing ding kơna ñu. Ƀu djơ̆ ñu hiăp qua không gian, laih anŭn qua thời gian ôh, samơ̆ trực tiếp mặt đối mặt ñu hiăp hơbĭt hăng ƀing ding kơna ñu. Laih anŭn tơlơi ƀuăn ñu či tơlơi sĭt anŭn, kiăng laĭ abih bang tơlơi ƀuăn ñu anŭn khŏm sĭt, laih anŭn chắc chắn Khua Yang Yêsu đĭ glaĭ, laih ñu či wơ̆t glaĭ. Anai ƀing ta ƀuh glaĭ mrô tal dua ƀing ta hrăm anai, kiăng kơ wơ̆t glaĭ pơ ƀing ta anai, ñu čang ba ƀing ta nao hơbĭt hăng ñu. Anai jing sa tơlơi yom pơphan. Boh hiăp hmâo laĭ lui hlâo amăng Khua Yang Yêsu. Laih anŭn tơngai rai, laih anŭn tŭ tơlơi djai, laih anŭn tơlơi hơdip glaĭ, laih anŭn đĭ glaĭ. Ƀing ta ƀuh glaĭ dôm čang, dôm giai đoạn amăng Khua Yang Yêsu Krist trŭn rai ƀơi lŏn tơnah anai. Mrô sa laih anŭn Khua Yang Yêsu tơkeng rai. Mrô sa Khua Yang Yêsu tơkeng rai. Mrô dua anŭn Khua Yang Yêsu djai. Mrô klâo Khua Yang Yêsu hơdip glaĭ. Laih anŭn mrô pă Khua Yang Yêsu đĭ glaĭ. Laih anŭn dŏ sa mrô dơ̆ng, laih anŭn Khua Yang Yêsu či wơ̆t glaĭ. Anai jing mrô tal rơma. Ƀing ta ƀuh glaĭ, ƀing ta dŏ tơguan ră anai. Ƀing ta dŏ tơprĕ pran jua tơlơi pơmĭn ƀing ta, laih tơlơi đaŏ ƀing ta dŏ tơguan Khua Yang Yêsu Krist trŭn rai ƀơi lŏn tơnah anai, kiăng kơ ba glaĭ ƀing ta ƀơi anih ñu hmâo prăp laih kơ rĭm čô ƀing ta. Anai jing anih rơnŭk rơnua, anih hơ̆k mơak, anih hmâo adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai ƀing ta. Anai yơh ƀing ta bơni hơơč Ơi Adai. Amăng hră Bruă Mơnuă črăn 1, laih jơlan 8, laih truh pơ jơlan 9. Laih anŭn ƀing ta khŏm ră ruai anăn Khua Yang Yêsu Krist tơl abih lŏn tơnah. Abih tơlơi kơnăl Khua Yang Yêsu či trŭn rai, mrô tal dua, tal klâo. Tal dua ñu laĭ boh hiăp ƀing ling jang thâo jing sĭt. Laih anŭn hlâo kơ Khua Yang Yêsu hiăp trực tiếp hăng ƀing ding kơna ñu. Laih anŭn tơdơi anŭn dơ̆ng mơ̆n, laih Khua Yang Yêsu đĭ glaĭ jŏng laih. Laih anŭn čă tui ƀing ta hmâo đŏk hmâo plih nao rai. Laih anŭn tơdang ƀing ding kơna ñu dŏ lăng đĭ dơ̆ng adih, dŏ ngŏk đĭ dơ̆ng adih, laih anŭn dŏ ñơi Khua Yang Yêsu đĭ glaĭ pơ adai adih. Laih anŭn ƀing ta ƀuh glaĭ hmâo hrăng laih anŭn gom Khua Yang Yêsu Krist, laih ƀing ñu ƀu ƀuh ƀă. Tơdơi anŭn dơ̆ng, laih hmâo dua čô ling jang, laih anŭn laĭ thâo ƀing ñu. Laih anŭn, anai ƀing ta ƀuh glaĭ, laih anŭn ling jang hiam yơh, laĭ brơi ƀing ñu, kiăng ƀing ñu thâo sĭt. Anai Khua Yang Yêsu Krist anai, hlâo đơ̆ng adih ñu dŏ hrŏm hơbĭt ƀing gih, samơ̆ ră anai ñu đĭ glaĭ pơ adai adih laih. Dŏ ƀơi anih ñu hmâo laih. Ƀing ta ƀuh glaĭ anai jing tơlơi sĭt Khua Yang Yêsu Krist hmâo đĭ glaĭ pơ adai adih, laih anŭn ñu či wơ̆t glaĭ ƀơi ƀing ta. Tal klâo dơ̆ng abih bang, abih tơlơi pơkơnăl Khua Yang Yêsu Krist trŭn rai anai. Ƀing ta dŏ glaĭ ră anai. Tơlơi pơkơnăl kiăng chứng, bằng chứng kiăng laĭ Chúa Giêsu trở lại. Bằng chứng Chúa Giêsu trở lại. Ƀing ta ƀuh glaĭ, tơdang ƀing ta dŏ hơdip ră anai. Mrô sa, ƀing ta ƀuh glaĭ tơlơi pơpư̆ lŏn tơnah. Tơlơi pơpư̆ lŏn tơnah, laih anŭn tơlơi tơwa amăng čar Jŭ adih, čar ƀing Jŭ adih, laih anŭn amăng anŭn dơ̆ng mơ̆n hmâo tơlơi blah wang. Ră anai ƀing ta ƀuh laih. Laih tơlơi pơpư̆ lŏn tơnah ƀing ta ƀuh laih. Tơlơi tơwa anŭn ƀing ta ƀuh laih. Laih tơlơi blah wang ƀing ta ƀuh laih. Anai yơh bruă ƀing ta pơkơnăl brơi ƀing ta. Laih anŭn hrơi Khua Yang Yêsu Krist či wơ̆t glaĭ laih. Giăm laih. Yua anŭn ƀing ta tal dua dơ̆ng, laih tơbiă rai lu mơta tơlơi hling hlang amăng adai. Lu ƀing ta ƀuh mă rơngit ƀing ta ñu brơi ƀing ta ƀuh plŏng, plŏng, plŏng anai. Hlâo đơ̆ng adih ƀing ta ƀuh lăm hmâo rơngit ñu hrup mă một cầu vồng lĕ ñu plŏng, samơ̆ hmâo kơčrang mă dŭm boh tŭ. Laih amăng anŭn dơ̆ng mơ̆n hmâo amăng mlam ngày 1 laih 2023. Laih kâo dŏ dơ̆ng mơ̆n laih hlăk dua mă ling. Hlăk anŭn tơpăn mơ̆ng mơ̆t laih. Kâo ƀu ang mă mơ̆n laih anŭn hrup hăng một, hrup hăng boh tŭ đôč, samơ̆ lĕ ñu vòng xoay lĕ ñu đuaĭ anŭn ha dran hmâo ha glông lĕ. Ƀu hmâo tơlơi anŭn đuaĭ kiăng laĭ pĕ čeh čoh ôh, samơ̆ ñu đuaĭ hrŏm tĭng ring, hlăk anŭn tơpăn mơ̆ng mơ̆t. Anŭn kâo biă gah rơngiao kâo ăt lăng trực tiếp mơ̆n, mă anŭn ñu ăt ƀuh sĭt. Yua ƀing ta ƀuh glaĭ tơlơi hling hlang ƀơi lŏn tơnah anai, wơ̆t adai adih, kiăng kơ pơkơnăl glaĭ tơlơi hơdip ƀing ta. Khua Yang Yêsu Krist giăm trŭn rai laih. Anai yơh ƀing ta ƀuh glaĭ, ƀing ta biă čơ anai. Amăng tal klâo dơ̆ng lĕ ƀing ta ƀuh glaĭ, sang Ơi Adai laih tơdu hăng tơlơi khăp ƀing ñu đaŏ laih tơdu tui. Yua mă hlâo đơ̆ng adih, laih anŭn wơ̆t ta ƀing ñu, ƀing tha tơlơi đaŏ, laih anŭn găn lu tơlơi tơnap tap tơlơi gleh glan. Samơ̆ ƀing ñu ăt tong ten kơkuh pơpŭ Ơi Adai, laih anŭn lir kơkuh hơbĭt Ơi Adai, tơdang arăng tŭ juă ƀing ñu, laih arăng krư̆ ƀing ñu, ƀing ding kơna Ơi Adai hlâo hlâo đơ̆ng adih, laih ƀing ñu ăt gir, laih tong ten hơbĭt Ơi Adai. Samơ̆ ƀơi brơi ƀing ta ră anai dơ̆ng, ƀing ta ƀuh lĕ, arăng brơi ƀing ta hmâo tơlơi rơngai laih. Lĕ tơlơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai hmâo tơlơi rơngai biă mă, samơ̆ ƀing ta ƀu kiăng kơkuh pơpŭ Ơi Adai tah, lĕ ƀing ta tơdu tui laih, ƀing ta wơ̆t tah ƀing ta thâo Ơi Adai, samơ̆ ƀing ta ƀu kiăng kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Anai yơh ƀing ta ƀuh lĕ sang Ơi Adai ƀing ta đi xuống, lĕ anŭn ñu ƀu hmâo tơlơi đi lên, lĕ ƀing gah tơlơi đaŏ ƀing ta laih. Samơ̆ gah kinh tế ƀing ta sĭt nik, lĕ ƀing ta đi lên, samơ̆ gah ngă ƀing ta kiăng đi xuống, lĕ anai jing sa tơlơi rơngot, tơlơi hĭt kơ rĭm, mơ̆t kơ rĭm čô ƀing ta. Anai ƀing ta ƀuh lĕ tơlơi pơkơnăl kơ ƀing ta, Khua Yang Yêsu giăm wơ̆t glaĭ laih ƀơi lŏn tơnah anai. Lĕ anŭn tal pă dơ̆ng, lĕ tơbiă rai Yang Krist ƀlŏr. Lĕ ƀing ta ƀuh lĕ Yang Krist ƀlŏr kiăng lĕ giáo sư giả, ƀu thâo tiên tri giả, lĕ anŭn lu ƀing ta hiăp tơlơi anai, lĕ tơlơi adih. Hrơi anai lĕ anŭn thŭn anai jing hmâo tơlơi thŭn luč laih. Lĕ hmâo ƀing ta, tơdăp ƀing ta khám phá kơ anŭn ƀing ta ƀuh laih. Lĕ anŭn ñu hrơi anai, lĕ anŭn sĭt, lĕ anŭn thŭn luč laih. Lĕ hmâo lu ƀing mơnuih đaŏ tui ñu. Lĕ anŭn hlăm tơlơi ƀơ̆ng huă anai ngă lu mơta tơlơi. Lĕ anŭn hơnăl tuč truh hrơi anŭn ăt dŏ anŭn đôč mơ̆n. Lĕ anŭn ră ruai tơlơi anai tơlơi adih lu mơta. Ƀing ta ƀuh lĕ anai jing tơlơi Yang Krist ƀlŏr, lĕ ƀing ta răng mơ̆ng tơlơi hơdip ƀing ta. Anai yơh ƀing ta rŏk ƀơi lŏn tơnah anai. Tal rơma dơ̆ng lĕ tơlơi hơđơ̆ng glaĭ ƀing ană Israel. Kiăng laĭ tơlơi hơđơ̆ng glaĭ amăng Israel. Anai ƀing ta ƀuh lĕ ră anai, hlâo đơ̆ng adih, lĕ Israel lĕ ñu dŏ ƀơi anih, gơñu lĕ bị tản lạc, anai. Lĕ dŏ anai, lĕ dŏ adih, jum dar, dŏ lu boh čar. Samơ̆ truh ră anai, ƀing ta ƀuh lĕ. Lĕ arăng tŭ ư laih, amăng lŏn čar, amăng plei Jerusalem anŭn thuộc Israel. Ƀing ta ƀuh lĕ, anai ƀing ta tổng thống Trump lĕ ñu hmâo ký laih, tơnah anai lŏm kơ ƀing Israel, lĕ ră anai ƀing ñu phục hồi glaĭ laih. Ƀing ta ƀuh lĕ, tơlơi ƀing ta hơdơr glaĭ Khua Yang Yêsu Krist, tơ mơ̆ng pă lĕ anŭn Khua Yang Yêsu Krist hmâo pơhiăp brơi ƀing ding kơna ñu. Hơbĭn lĕ anŭn ƀing ană Israel či hơtŭm glaĭ, lĕ ngă kơkuh pơpŭ ñu amăng 3 thŭn mơkah, lĕ anŭn amăng anŭn laih. Hrơi Khua Yang Yêsu Krist giăm laih. Anai ƀing ta ƀuh lĕ, hơdơr kơ tơlơi anai. Ră anai ƀing ta ƀuh lĕ tơlơi phục hồi amăng Yang Krist, lĕ amăng Jerusalem anŭn, amăng plei Israel anŭn, hmâo phục hồi glaĭ laih. Anai yơh tơlơi kơčăng amăng tơlơi hơdip kơ rĭm čô ƀing ta. Anŭn tal rơma phần, tal pă phần nhỏ anŭn, lĕ anŭn tơlơi phần anai anŭn, lĕ tơlơi đĭ kyar, lĕ tơlơi phrâo hiam ƀing ta, ƀơi lŏn tơnah anai lu jai. Tơlơi đĭ kyar, tơlơi đĭ kyar ƀing ta, tơlơi hơdip ƀing ta ră anai, lĕ anŭn ƀing ta hmâo hlâo đơ̆ng adih, ĕt đôč mơnuih đaŏ kơ Ơi Adai, thâo krăn Ơi Adai, thâo krăn Khua Yang Yêsu Krist, samơ̆ ră anai rơbâo rơbâo mơnuih laih thâo krăn Ơi Adai. Anai jing tơlơi đĭ kyar amăng sang Ơi Adai. Samơ̆ ƀing ta hơdơr glaĭ. Mơ̆ng pă ƀing ta thâo krăn Ơi Adai, tơl abih lŏn tơnah laih, lĕ hrơi anŭn Khua Yang Yêsu Krist wơ̆t glaĭ laih. Ƀing ta čang, lĕ ƀing ta dŏ iâu laĭ Ơi Adai, ƀing ta dŏ krŏng, dŏ kơp pre, pran jua dŏ čang tơguan. Ră anai lĕ anŭn lăng truh Khua Yang Yêsu Krist trŭn rai ƀơi lŏn tơnah anai. Ba glaĭ ƀing ta, lĕ ƀing ta či mă tŭ tơlơi hơ̆k mơak, lĕ anŭn jing amăng tơlơi hiam Ơi Adai. Anai jing sa tơlơi yôm mơ̆n, yua anŭn ƀơi klăm anai ƀing ta găn mơ̆ng, lĕ anŭn tơlơi ƀing ta phĕt hơdơr glaĭ Khua Yang Yêsu Krist đĭ glaĭ pơ adai adih ƀơi klăm anai. Lĕ anŭn găn mơ̆ng hiăp anai mơ̆n, lĕ anŭn pơtrŭt pran jua kơ wơ̆t rĭm čô ƀing ta, kiăng ƀing ta dŏ tơguan, dŏ prep pre, lĕ mơmet pran jua ƀing ta, dŏ djă kơjăp tơlơi đaŏ ƀing ta, lăng kiăng kơ truh hrơi Khua Yang Yêsu Krist, lĕ trŭn rai, lĕ ƀing ta či mă tŭ tơlơi mơyun hiam mơ̆ng Ơi Adai, anŭn jing tơlơi hiam Ơi Adai, mơ̆ng Ơi Adai, mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist, hmâo kơ pre brơi laih kơ rĭm čô ƀing ta sa boh anih, lĕ ƀing ta tơguan ră anai. Rơkâo Ơi Adai djru kơ wơ̆t rĭm čô ƀing ta, kiăng ƀing ta dŏ hơdip, dŏ djă kơjăp tơlơi đaŏ ƀing ta, lăng truh Khua Yang Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen.